pakon pe materi humbani nasiam. Tapi bani haganupan ai, ibagas tonggo hita haganup kuria, sai marpasu-pasu ma Tuhan hubani nasiam, lambin semangat mangidangi domu hubani pelayanan i tongah-tongah ni kurianta. Janah marbanggal dewasa ma haganup niombah sekolah minggu, songon na dob idah hita bani panorangan, domma buei na kuliah. Haganupan ai pitah halani pasu-pasu ni Naibata do. Janah bani panorang on, iondoskon hanami ma tanda kasih ni kuria hubani nasiam, lang sebenarni nilaini seimbang. Tapi idah nasiam ma bulus ni uhur ni kuria on mangondoskon on hubani nasiam. Ase hita pe bere hita ma. Ya, hundul ma nasiam. Na paduahon tanda kasihta hubani sidea ai ma na melayani sepanjang tahun 2024, ai ma marhitei na mamboban musik keyboard, ai ma niombahta, memang na domma ibere hita sidea sikolah. Tapi bani malas ni uhur, tetap sidea dihut mangidangi ibadah, setiap ibadah kebaktian minggunta. Na parlobei idido hanami Alfredo Sumbayak, na paduahon Alan Munte, na patoluhon Kevin Damanik, pakon na terakhir Pandri Butar-Butar. Age pe pitah Kevin do na hadir bani panorang on, tentu maju, Bang. Ya, sini. Ya. Buat Bang Kevin, termasuk kawan-kawan yang tidak hadir, jemaat mengucapkan terima kasih, Bang. Biarlah pelayanan Bang Kevin menjadi berkat bagi jemaat ini dan Bang Kevin sukses dalam cita-cita, harapan menjadi orang yang contoh bagi adik-adik kita yang kelas kedua sekarang sedang belajar. Jadi, sekali lagi Bang Kevin, tetap semangat dalam pelayanan. Sampai salam nanti kepada teman-teman yang tidak hadir pada malam hari ini. Sebenarnya ada enam mereka. Ada Cila, ada Andre. Tapi domu hubani pelayanan, sidea na opat bersedia untuk terus melayani. Terima kasih ma bani Tuhan, ase bere hita ma. Na patoluhon ai ma multimedia ni garejanta, anggo idah hita sonai ma sidea anggo idiut-diut hita, kadang sampe Minggu subuh sidea mangkobashon untuk tata ibadah, ase boi tampilhon bani link YouTube-ta. Janah piga-piga bulan na lewat domma adong use tim multimedia na baru terbentuk. Tapi domu hubani tanda kasih na ibere hita borngin on, ai ma tanda kasih hubani sidea, ai ma periode sebelumni na memang mangkobashon haganupan horja multimedia i kurianta on. Idilo hanami ma Bapa Sintua Detin Simaringga, mulak hu huta, Hendrik Sinaga, Andreas Sinaga, anak kami Diarik Novaldo Purba, anak kami Marcel Saragi Sijabat, anak kami Alfredo Sumbayak. Ini adalah SK sebelumnya. Jadi halani baru ilantik hita na baru, ai holi untuk tahun pelayanan 2025. Bang Marcel maju, Bang Andreas Sinaga, Alfredo tidak ada,